Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫемьесем 5 е 10 000 тенкӗ илме пултараҫҫӗ. Ачаллӑ кил-йышсене патшалӑх хушма пулӑшу парать. Чӑваш Ен ят-сумӗ тӗнче шайӗнче палӑрмалла. Республика ертӳҫи ҫакӑн пек тӗллев лартать. Ятарлӑ питлӗхсӗр килтен тухма юрамасть. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта маска тӑхӑнмасан айӑплама пултараҫҫӗ. Коронавирус алхаснӑ тапхӑрта Чӑваш Енри 5128 ҫынна тухтӑрсем сӑнаса тӑнӑ. Халӗ ку йышра пин ытла ҫын. Коронавируспа чирлисен йышӗ нумайланса пырать. Паян 78 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫапла чирлисен йышӗ 1360 ҫынна ҫитнӗ, сывалнисем 334-ӑн. Вилнисен шучӗ улшӑнман, сакӑр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пурӑнакансен халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта, транспортра, лавккасемпе аптекӑсенче ятарлӑ хӳтӗлев хатӗрӗпе, маскӑпа усӑ курмалла. Ҫӗнӗ йӗркене халӑх мӗнле пӑхӑннине мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫак инфекци ӳссе пынӑ май пирӗн указ тухрӗ 12-мӗш майранпа. Пурте пирӗн ҫӳремелле маскӑпа, халӑх сыманче, лавккара, суту-илӳ ҫурчӗсенче, остановкӑсенче ӑҫта нумай халӑх у нас ҫӳрет. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ҫула тухасси кашни ҫыннӑнах пулать. Чылайӑшӗ пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫма халӑх транспорчӗпе усӑ курать. Автобуссемпе троллейбуссенче ҫын йышлӑ пуҫтарӑннӑран усал чире ҫаклатас хӑрушлӑх та пысӑк. Ҫавӑнпа та унта хӳтӗлев хатӗрӗсемпе сыхланмаллине кашни ҫын ӑнланма тивӗҫ. Паянхи кун эпидеми ӳссе пынӑ май эпир халӑха тӑрӑха ӑнлантарма, чтобы вӗсем пире сыхлаччӑр хӑйсене, маскӑпа ҫӳреччӗр, перчатка тӑхӑнччӑр, дефицит средств пултӑр. Лавккасене ҫӳренӗ май унта ӑҫта халӑх нумай, хамӑра сыхламалла. Ҫавӑнпа та эпир пурне сунатпӑр, чтобы вӗсем пурте маскӑпа ҫӳреччӗр, перчатка тӑхӑнччӑр, лавккана кӗрсен те, калаҫнӑ ҫинчен те. И нумай ушкӑнпа ҫӳремелле мар. Иккӗн-виҫҫӗн ҫеҫ ҫӳремелле урам тӑрӑх. Халӑх транспортне ларакан кашни ҫыннӑн пичӗ ҫинче сӑмсапа ҫӑвара хуплакан хӳтӗлев хатӗрӗ пулмалла. Ҫынсенчен нумайӑшӗ ҫак йӗркене пӑхӑнни, ӑнланни сисӗнет. Сир чамӑрхатпӑр, картошка лартас пать, хӑяр лартас пать, помидор лартмалла, работа выше себя. Эсир яланах Москва ҫӳретӗр ҫапла? Яланах ҫӳретпӗр. Ачасем те, внуксем те ҫӳреҫҫӗ. Аслисем тӑхӑнаҫҫӗ, ҫамрӑксем тӑхӑнасшӑн мар, но ытларах ҫӳреҫҫӗ унпеле маскӑсӑр. Хам маскӑна темиҫе раз улӑштаратӑп, виҫсер сехетрен, виҫсер сехетрен улӑштарап. Хампа пӗрле илсе ҫӳреп. Анчах ҫӑмӑлттайланса йӗркерен пурӑнакансем, маскӑсӑр ҫӳрекенсем те пурах. Паян асӑрхаттарса ҫак ҫынсемпе калаҫу ирттерчӗҫ пулсан, ырантан, сӑмах вӑйӗ ҫитмесен, вӗсене явап тыттарма та пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Суту-илӳ вырӑнӗсенче те чир ҫаклатас хӑрушлӑх пысӑк. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта маска тӑхӑнасси ырӑ сӗнӳ кӑна мар, хушу та. Малтанхи тапхӑрсенче лавккасенче хӳтӗлев хатӗрӗпе усӑ курмаллине ҫынсене ӑнлантарса панӑ ҫеҫ пулсан, халӗ ҫак йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курманшӑн явап та тыттарӗҫ. Штраф калӑпӑшӗ 1000 тенкӗрен пуҫланать. Пӗр-пӗрин хушшинче дистанци тытни те вырӑнлӑ. Ҫакӑ чир-чӗр ересрен сыхланма пулӑшать. Пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсем хальлӗхе ӗҫлемеҫҫӗ пулин те, унта вырнаҫнӑ апат-ҫимӗҫ лавккисем ҫынсене кирлӗ таварпа тивӗҫтереҫҫӗ. Кунта килсе ҫӳрекен ҫынсем яваплӑха та, сыхлӑх йӗркине те пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Нумайӑшӗ вирусран хӳтӗлекен маска тӑхӑннӑ. Алӑксем ҫинче те ятарлӑ асӑрхаттарусем. Ҫакӑ та ҫынсене тимлӗрех пулма хистет. Ачаллӑ кил-йышсене патшалӑх хушма пулӑшу парать. 3 ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекен ҫемьесем ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗнчен 500 000 тенкӗ илме пултарӗҫ. Малтанах ку пулӑшӑва амӑш капиталӗ илекенсем кӑна тивӗҫлӗ пулсан, халӗ Владимир Путин хушӑвӗпе 3 ҫула ҫитмен ачаллӑ кашни ҫемье хушма укҫаллӑ пулӗ. Чи малтанах ҫак йӗрке 2017 ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 2020 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен ҫуралнӑ е усрава илнӗ ачаллӑ ҫемьесене пырса тивет. Укҫана илме пӗрлехи патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан порталта электронлӑ мелпе заявлени ҫырмалла. Чӑваш Енре 12 000 ытла ҫемье ҫак хушма пулӑшӑва илме пултарӗ. Каласа хӑвармалла, унччен 249-мӗш указпа килӗшӳллӗн 3 ҫула ҫитмен ҫемьеллӗ ачаллӑ ҫемьесем амӑш капиталне тивӗҫнӗ пулсан ҫак пилӗкшер пине илме заявлени ҫырнӑччӗ, вӗсене йышӑнусем туса укҫисене куҫарса панӑ. Пирӗн республикӑра унашкал ҫемьесем. Хальхи вӑхӑтра 19 000 ытла. 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитмен ачасене патшалӑх пӗр хутчен 10 000 тенкӗ парса пулӑшӗ. Тата унсӑр пуҫне Россия Президенчӗ майӑн 11-мӗшӗнчен пуҫласа июнӗн 30-мӗшӗччен кӑҫалхи ҫулӑн пӗр хутчен 10 000 тӳлеме 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитиччен ачасене ҫирӗплетнӗ. Пирӗн республикӑра кунашкал ачасем 200 000-тен ытларах. Хушма укҫана ача ашшӗ, амӑшне е ӑна усрава илнӗ ҫынсене параҫҫӗ. Заявленисене юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан пӗрлехи порталта йышӑнаҫҫӗ. Ҫапах та ача усрава илнӗ ҫынсен пенси фончӗн уйрӑмне ҫитмех тивет. Вӗсен усрава илнине хутпа ҫирӗплетмелле. Укҫана ҫӗртме уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пама пуҫлӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара ҫак икӗ пулӑшӑва та илме пултарӗ. Сӑмахран, ача ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 3 ҫул тултарсан уншӑн унчченхи 3 уйӑхра 15 000 илме пулать. Кайран тата 10 000 тенкӗ илме заявлени ҫырмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Ҫак тапхӑрта килте ларакан аслӑ ӑрури ҫынсене ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсем пулӑшаҫҫӗ. Ӗҫӗ вӗсен чӑнах та чылай. Кунсеренех ҫӗршер ыйту йышӑнмалла, ҫула тухмалла, ватӑсене кирлӗ хатӗрпе, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтермелле. Апла пулсан та ҫакӑн пек кун йӗрки вӗсемшӗн чун киленӗҫӗ иккен. Пӗрле кар тӑрса тӑрӑшни ҫак тапхӑрта уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кӑна ырӑ ӗҫ тӑвакан хӗрсемпе каччӑсем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Малтан волонтерсем ытларах тӗрлӗ уяв, мероприяти йӗркелес ӗҫре хастар хутшӑннӑ пулсан, халӗ вӗсен тӗп ӗҫӗ килте ларакан аслӑ ӑрури ҫынсене хуҫалӑхра кирлӗ япаласемпе, апат-ҫимӗҫпе, эмелпе тивӗҫтересси. Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче пӗлӳ пухакан Елена Антонова волонтер юхӑмӗнче 2 ҫул ӗнтӗ. Халӗ те унӑн кун йӗрки ҫирӗп. Ирхине тӑрӑшуллӑ хӗр дистанци мелӗпе пӗлӳ илет. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара аслӑ ӑрури ҫынсене пулӑшма васкать. «Эпир пӗрле» проект штабӗн ертӳҫин ҫумӗ пулнӑран Ленӑн тивӗҫӗ те чылай. Волонтерсен юхӑмӗнче хӗрсемпе каччӑсене вӗрентмелле, вӗсене кулленхи ӗҫре пулӑшмалла, ҫӗнӗ меслетсене алла илмелле. Хальхи тапхӑрта вара руль умне ларса час-часах ҫула тухма та тивет. Бульвар Юности, 21. Отвезти бесплатный продуктовый набор Марии Ивановне. Вӗренӳпе волонтер ӗҫне шайлаштарса пыма ҫӑмӑл маррине пытармасть Лена. Ҫапах аслӑ ӑрури ҫынсен ҫепӗҫ кулли, чуна ӑшӑтакан ырӑ сӑмахӗсем малалла ӗҫлеме хавхалантараҫҫӗ ӑна. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Дружинец, Андрей Шоклев. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансен ӗҫӗ яланах чи пархатарлисенчен пӗри шутланать. Паян вӗсен уйрӑмах яваплӑ пулма тивет. Патшалӑх та тӗрлӗ енӗпе пулӑшма тӑрӑшать халӑха сиплекен ҫынсене. Земство тухтӑрӗпе земство фельдшерӗ программӑсене улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне аякри ялсене ӗҫлеме каякансене пӗр хутчен паракан тӳлев самай пысӑкрах пулӗ. Халиччен ял тӑрӑхне ӗҫлеме каякан тухтӑрсене 1 миллион тенкӗ, фельдшерсене 500 000 тенкӗ панӑ пулсан малашне патшалӑх пулӑшӑвӗн виҫи ӳсет. Яла ӗҫлеме каякан тухтӑрсем 1 миллион ҫурӑ илӗҫ, фельдшерсене 750 000 тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Анчах та пурне те мар. Пулӑшӑва 2020-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн аякра вырнаҫнӑ ялсене ӗҫлеме килнӗ тухтӑрсене ҫеҫ куҫарса парӗҫ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх реестр тунӑ чухне икӗ виҫене шута илнӗ. Ялсемпе саласем Шупашкар хулинчен тата тӗп больницӑран аякра пулнине тата вӗсен транспорт ҫыхӑнӑвне. Ҫакнашкал ялсем республикӑра 230 ытла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтерес ӗҫ малалла пырать. Ку енӗпе Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславккапа Етӗрне районӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Тӳлевсӗр уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗсене ҫынсем еплерех усӑ курни пирки правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. 3 ытларах ачаллӑ ҫемьесене тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗпе пирӗн республикӑра 2011-мӗш ҫултанпа тивӗҫтереҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре тепӗр 15 000 ытла ҫемье ҫӗр лаптӑкӗ илмелле. 10 000 лаптӑкне хатӗрленӗ, 65 нумай йышлӑ ачаллӑ ҫемье ҫурт-йӗр ҫавӑрма ӗлкӗрнӗ. 59-шӗ вӗсенче пурӑнма тытӑннӑ. Олег Николаев нумай ачаллӑ кил-йышсене валеҫсе панӑ ҫӗр лаптӑкӗсем пушӑ выртмалла маррине аса илтерчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра лару-тӑрӑва тишкерсе уйрӑм канашлу ирттермелле, тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта халӑха пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе калӑпӑшӗ пулчӗ. Республика ертӳҫи ҫак виҫе чакмалла маррине каларӗ. Вӑл иртнӗ ҫулхи 4-мӗш квартал шайӗнчех юлӗ. Ҫапла, ӗҫлеме пултаракан ҫынсемшӗн вӑл 9875 тенкӗ, пенсионерсем валли 7576 тенкӗ, ачасем валли 9264 тенкӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Чӑваш Ен ят-сумӗ тӗнче шайне ҫӗкленмелле. Ҫапла тӗллев лартрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Ен экономикӑпа пурлӑх министрӗ умне. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗпе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ҫӗнӗ стратегийӗ 2020-2024 ҫулсенче пурнӑҫа кӗмелле. Унӑн тӗп тӗллевӗ – Чӑваш Ен экономикине тивӗҫлӗ шайра аталантарасси. 2024 ҫулне республикӑна 9% ытларах укҫа хывмалла. Пӗтӗмӗшле регион тупӑшӑвӗ 16% ӳсмелле. Ҫак тапхӑрта 97 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсен хакӗ 400 миллиард тенкӗпе танлашать. 17 000 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтермелле. Олег Николаев паян кунччен те ку енӗпе пысӑк ӗҫсем пурнӑҫа кӗртнине палӑртрӗ. Чӑваш Ен чикӗ леш енчи 95 ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвать. Республикӑри предприятисем хӑйсен продукцине 82 патшалӑха сутаҫҫӗ. Ҫапах та республикӑна тӗнчере те пӗлччӗр, хаклаччӑр тесен ҫитӗнӳсем тата та курӑмлӑрах пулмалла. Экономика министерствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – Чӑваш Ен брендне ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Коронавирус чирӗ алхасни самай йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратрӗ пулин те малалла аталанма майсем шырама тата тупма пӗлмелле. Сӑмахран, туризм юхӑмне вӑйлатса ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелемелле. Чӑваш Ен тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта, анлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Пирӗн тӑрӑхра тусем, тинӗс ҫук пулин те туризма аталантарма майсем ҫителӗклӗ. Хӑнасене ҫитсе кӑтартмалли вырӑнсем тӗп хулара ҫеҫ мар, кашни районпа хуларах пур. Пурин валли те киленӗҫ тупмалли, тавракурӑма аталантармалли пайтах вӗсенче. Ҫак пуянлӑха усӑ курса туристсене илӗртме пӗлмелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ку ӗҫе республика ӑнӑҫлах пуҫланӑ-ха. Раҫҫей Федерацийӗн туризм агентствин пӗтӗмлетӗвӗсемпе Чӑваш Ен ял туризмне аталантарас енӗпе 3 ҫул каялла чи лайӑх 10 регион йышне кӗнӗ. Анчах та ҫакӑнпа ҫырлахса ларма юрамасть, ҫӗнӗ проектсем шухӑшласа тупмалла, пуррисене вара ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курӑр, хӑвӑра упрӑр.